Nimbag nga Sabado tayo manan kakabsat. It is really a blessed Sabbath. Agsipud ta kadagiti lawas nga naglablabas. Nang nanguuna kadagito nga lawas, kadagiti aldaw nga naglabas. Narik na tayo kakabsat iti panangprotekta ni Apo Diyos kada tayo, panangidaldalan ni Apo Diyos kada tayo. Ket daytoy ururayen tayo nga gundaway, nagkakadwa tayo nga agadal iti Sabbath School Lesson 3. Tayo, kakabsat, ket nadanon manen. Siyak, kahit ko itagyaman ka na Apo Diyos, iti dakalaunay nga panagayat na, proteksyon na, panangbimbindisyon na, saan lang kanya, saan ati pamilya, naglanggo naglaraman kada kayo kakabsat. Ket ada tayon iti lesson number 9. Covenant sign. Napintas dito adalin tayo kakabsat. Ket maikumbini kada tayo tapno amun tayo nga dayjay asidegen nga yaay ni Apo Jesus. Ket daytoy nga tanda iti tulag nga isu itinted na iti anak na nga Israel. Ket agpaaymet kada tayo kakabsat. Kadaytoy agdama nga panawen. Sakbay tayo agpatuloy dawatek nga agkararag tayo kakabsat. Man nakabalin namin nga Diyos sa maming nga dapat sa bilangit. Nagyaman kami launay, iti pagtultuloy nga panangbindisyon kada kami. Kaday nga bindisyon, inted mo manenda ito nga bundaway kada kami ama. At nagtultuloy mahit, nagkakadwa kami, nga agadal, kadagiti napateg asao. Agyaman kami, O Diyos, sika iti nakianda kada kami. Bindisyon nam daytoy nga pandagadal iti Santong Espiritu kumain, iti mangited, iti sirib kada kami. Tapno maawatan mi, dayjay leksyon nga kayat mo nga idanon kada kami. Agyaman kami ama, iti panangdengeg mo, kadagiti kararag ni pinagina po Jesus. Amen. Agyaman na kakabsatan, kadado digiti gagayem nga mangmangted iti reactions da, kadigiti panag-review tayo. May sa kadigitoy ni Sister Melody Ariola nga dayjay Honolulu, Hawaii. Kadwa na ni Pastor Victor Ariola ken ni Melbang kabsat na. Ni Melody kabsat ket kabsat ni Dr. Vicmon Luis Ariola. May isang trabahador ni Apo Diyos, nagserserbi dito Amerika, ket agserserbi met kada tayo kabsat. Itinbaga na ni Melody ket agsipud kada ito'y panawin iti pandemic. Sandang makaruwarmet o repayjay Honolulu nga pandijay kapilya kabsat. Ket kahit kugayam nga igrit ni Pastor Victor Ariola nga kadaytoy nga lawas idi kalman laeng. So that is Thursday. Isu iti birthday na ni Pastor Victor. Ano Pastor Ariola kanak duada met. So I say ni Pastor Victor. 95th birthday na. Nga po Diyos agyaman na kakabsat. Ket daytoy nga pag nga leksyon nga araramidin tayo agurong da kano iti balayda. And they use our Sabbath School review as their Sabbath School study. Agyaman na klaunay kakabsat. Katado digiti elders nga isumit iti bagbagada mo susarinda daytoy nga panag-review tayo iti Sabbath School lesson review da san lang nga diunod ti balayda uray pa yan, they play it in the church. Again, thank you very much. Ni Apo Diyos laeng kakabsat iti madaydayo. Masapol nga lagipon tayo. Dagiti naglabas nga leksyon tayo kabsat. Tapdo mangiturong kada tayo. Iti naununeg apan nakaamu tayo kada ito'y covenant sign
lesson number 9. Amun tayo kakabsat nga ni Apo Diyos isu na iti Diyos nga mga aramid uno nangaramid iti tulag. He made a covenant umuno na ni Noah, insaruno na ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, iti Israel. Ket dagijay nga karkari ni Apo Diyos kadagitoy ang nakitulagan na. Agpaimat kada tayo kakabsat. Ang dadijay may isang elder nga nakatungtong ko. Ket naimbitaran ka no, digiti gagayim na, dahil may isang baruna. Ket napanday ti baruna, pinalubusan ti pamilya na, ti elder. Ket idin nga manganda, nakita na kano digiti may dasar, nga taraon. Ket agpili, dahil kayat na, akas, balakad ni Apo Diyos, no, anyay ti masapol akanen, digitan na. Dakano dayjay, adayjay nga pasken, nga kunanag, apay nga di mo kanin amin, dayta ket nga maiparpalit nga ibagang ket agpailaeng iti Israel. Denggen tayo manan kakabsat, dayjay inbagana ni Pablo, ijay Galacia 3:29, nga agsipod taadda tayon ken Kristo Jesus. Babaen iti panagpamati tayo, babaen iti panakabautisar tayo. Datayo meten na ibilang akapututan ni Abraham. We are counted as Abraham's seed. Ket iti kurana ni Pablo kabsat, we are heirs to the promise. No anya iti inkari nga rod ni Apo Diyos ken ni Abraham, nga agpaay apan nakaikari na met ken ni Israel. Dagijay akarkari, because we are the seed of the promise. Mabalintay met apatputan, isublitay ken Apo Diyos ket kuna tayo, Apo daytoy iti ingkaring agpaay kada kami. And then God, who is a covenant God, will fulfill what He has promised. Iti paset amayulo tayo kakabsat, ket masarakan iti Exodus 31:16. Basahin tayo. Wherefore the children of Israel shall keep the Sabbath, to observe the Sabbath throughout their generations for a perpetual covenant. Anya itimbagana ni Apo Diyos, nga iti anak iti Israel, ket salimut-mutan da iti Sabbath, aldaw apanaginana, obserbarang da iti Sabbath, aldaw apanaginana. Una na, throughout their generations. Ket no throughout their generations, maibilang tayo kakabsat, akas dayjay kunana ni Pablo iti Galacia 3:29. We are therefore Abraham's seed, maibilang tayo. Ket kunana ni Apo Diyos, the Sabbath is a perpetual covenant ni Apo Diyos ken dagiti anak. Sakbay kakabsat nga inted ni Apo Diyos. Dahil sa nga pulo nga bilin, nga isu iti ayan, daytoy ad-adalin tayo tata, nga tanda iti tulag, the seal of the covenant. At kakabsat iti duwa nga makita tayo iti Biblia, ang nakausaran dayto sa nga Sabat. Umuno na, dayjay creation week. Iti Genesis chapter 2 verses 2 and 3, basahin tayo. And on the seventh day, God ended His work, which He had done,
And he rested on the seventh day from the work which he had done. Then God blessed the seventh day and sanctified it, because he rested from all the work which he has done. Talo abanag tinaramid ni Apo Diyos kabsat, umuno na, naginana. Mikadwa, binindisyonan na. Iti mikatlo, he set it aside, he sanctified it, make it different from the other days of the week. Adda kakabsat iti pitong aldaw iti lawas. Ni Apo Diyos iti innem nga aldaw, the first 6 days, inaramid na anang parswa kadigdam amin nga adda iti lubong. And on the seventh day, akas iti naisurat, God rested, then he blessed and sanctified the seventh day. Ito'y may kakabsat Exodus 16, dito may kadwa nga reference. Immediately, before God gave dahil sa nga pulo nga bilin iti Sinai, Exodus 20, isu iti pakasarakan tayo dahil 10 commandments. So, 16, 17, 18, 19, 20. Before you reach 20, ada ka pa iti 16. So, Exodus 16, ket anya kakabsat, iti inted ni Apo Diyos dito'y aleksyon, may panggap iti Sabbath. Iti Exodus 16, isu iti panangited ni Apo Diyos, iti taraon iti Israel, ay special food. Inayabanda iti manna. Daytoy ket kunadan the food of the angels. Ket nangited ni Apo Diyos kakabsat, iti bilin no kasanuda nga aramaten daytoy amana. Kunana ni Apo Diyos, iti umuna nga 5 aldaw. Mangala kayo iti dayjay agpaay iti pamilyayo. No kumay iti maysa nga pamilya kakabsat, ket pituda agasawa ket 5 anak da. Iti kunana ni Apo Diyos, mangala kayo iti rasyon nyo akanen nyo kada ito yung aldaw. From day 1 to day 5. Ngem binaliwan ni Apo Diyos dayjay nga bilin na. Iti may kanem nga aldaw, which is the preparation day for the Sabbath. Kunana ni Apo Diyos, mangala kayo iti mamindwa arukod dayjay inalayo manipod iti umunang aldaw ingana iti may ka 5 aldaw. Ta into nubigat ni kapitong aldaw. Awan iti mana nga maalayo. Adu digiti namati, adamit digiti saan nga nagturnog. Digiti namati, inalada digiti karukod the measurement of what they need for the day. Agsipod ta nananam kakabsat na sustansya daytoy amana adamit digijay who were tempted kunada. Sayang nakatato. So they got more than what they need for the day. Anya napasamak. Akas na isurat, ito'y Exodus 16, digijay nga saan nga nagtungpal, digijay nga saan dayjay nagala da kabsat iti adu ngem dayjay kasapulan da. The manna was spoiled. Addan digiti igis na. So umay dayjay pa nakapadas. Ates kunanan ton digijay nga nagtulnog no isu iti inbagam Apo aramiden ni. So they got on the preparation day iti may kaneng aldaw double portion agpay iti aldaw
may kanam, ken agpaay tu iti aldaw, may kapito. Ngem digiti saan ang nagtulnog, manipod tu mo ng aldaw, ingganat mi kang 5 aldaw, tati kapadasan dakit digiti extra, nga inala dakit na bangles, inigges, kunada ka, anya nagdumaan ako ma. Mangala kami manen, maggesmutlan, so, nangala da lang, iti agpaay ka dayjeng aldaw. Aldaw ti preparation. Comes the Sabbath. Digijay nga nagtulnog, at da kakabsat, iti taraunda. Saan na nabangles? Saan nga inigges? Digijay nga saan na nagtulnog, rimwarda, tapno, agala da iti mana, kuma, iti may kapitong aldaw as Sabbath, nga manyalagarod tati kunanan na ako Diyos, awan to ti itid ko. Naman, iti aldaw, panaginala. So, daytoy iti set up. Isu nga kakabsat, imayin dayjay bilin, iti may kapat a bilin, which is the sign of the covenant. Anya daytoy nga ruden at tanda. Basahin tayo iti Ezekiel chapter 20 verses 12 and 20. Una ni Apo Diyos, moreover, I gave them my Sabbath to be a sign between them and me, that they may know that I am the Lord who sanctifies them. Hallow my Sabbath, and they shall be a sign between me and you, that you may know that I am the Lord your God. Kitain tayo kakabsat. Itiin bagana ni Apo Diyos, isuna dayjay sanctifier, mang pasanto, iti Israel. Apay nga inusar ni Apo Diyos, ito'y Ezekiel 20 verses 12 and 20, dayjay kakabsat nga sao sanctifies them. God is the sanctifier. Isu na iti mang pasanto, kadayjay tao nga dinalusan na. Amun tayo kakabsat nga dayjay sao nga sanctification, iti ibagbaga tayo, it is a work of a lifetime. The justification ket idi nga nabigbig tayo babaan iti ayat ni Apo Dios ang managbasol tayo. Ket kayat tayong agtultuloy dayjay covenant relationship tayo ken kuana. Idi ang nagbasol tayo, di mawat tayo iti nakapakawan tayo iti basol tayo. Kunana ni Apo Dios iti Isaiah 1:18. No, na anyaman akulor iti basol tayo. Nalapagaman, pagbalinto ako raw. Unana ni Apo Diyos iti 1 John chapter 1 verse 9. Nga ipudno tayo digiti basbasol tayo. Ket isuna, pakawanen nanto digiti amin kabasbasol tayo. Intun no pinakawan na tayo ni Apo Diyos, He justifies us. Anyay tiket nga sawen, no sigud kakabsat, ket na nagtayo, we fell to sin. Idin nga pinakawan na tayo ni Apo Diyos, He justifies us, pinatakder na tayo ni Apo Diyos, akas anak na analintad. Apay, we claim the righteousness of Christ. Dahil laang kinalintag ni Apo Jesus, itinang palintag ka tayo. Ngem kakabsat, the process of sanctification goes on and on and on. Anya iti relasyon nga rod, dahil ito'y Sabbath, kada ito'y sanctification nga usaren, wino aramidin ni Apo Diyos kada tayo.
Kunana, to be a sign between them and me, tapno maamwanda nga siyak ni Jehova nga mang pasanto kadakwal. Amuan tayo kakabsat. That sin is the transgression of the law. Intun no nagsalungasing tay itilintag, na ideklara tayo ang nagbasol, managbasol. Tapno dayjay kinamanagbasol tayo, we will be justified, ipudno tayo ti basol tayo. Laglagipan nyo dayjay kunana ni Apo Jesus kadayjay babae kakabsat. Nga inpandakin kwa na tapno masentensyaan amatay. The woman was caught in the act of adultery. Ti kunana ni Apo Diyos kadayjay babae, neither do I condemn you. Go and sin no more. No, iti anak ni Apo Diyos, ket naamuandan dayjay atulag. Ket nakitulagdan ken ni Apo Diyos babaen kadayjay 10 nga bilin. Kabsat ko, masapul nga agtultuloy nga salimut-mutan tayo dagiti bilbilin ni Apo Diyos. Uray iti may kapat abilin nga isu iti ayan dayjay sa ni Apo. Remember the Sabbath day. Ket intun no tungtungpalen tayo dayjay abilin. Dati kunanay ti Biblia kabsat, uray no tinungpal mo iti amin alintag ngem nagsalungasing ka iti maymaysa, banag na binurak mo am amin dayjay alintag. Saan tayo kakabsat ang mabalin nga mapalintag ni Apo Diyos? No saan tayo nga salimut-mutan iti Sabbath nga inted ni Apo Diyos. Iso ngagsubli tayo kakabsat ijay 10 nga bilin. Nga inted ni Apo Diyos ijay Sinai. Ket mapan tayo ijay may kapat abilin. Nga ayan kakabsat daytoy sign of the covenant. Exodus 20 verses 8 to 11. Basahin tayo. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work. But on the 7th day is the Sabbath of the Lord your God. In it you shall not do work. You, nor your son, nor your daughter, nor your manservant, nor your maidservant, nor your cattle, nor your stranger who is within your gates. For in the 6 days the Lord made the heavens and the earth, and the sea and all that is in them, and rested on the 7th day. Therefore, the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it. Anya timbaganan na Apo Diyos. Iti 7 nga aldaw iti lawas. Unana ni Apo Diyos, iti 6 nga aldaw, the first 6 weeks, iti aramiden dagiti anak ni Apo Diyos, agtrabaho da. Ngem iti may 7 nga aldaw, aginanada. One author said it more meaningful. No apan agtrabaho ito munang aldaw, laglagipon na, remember the 7th day. Iti may 2 nga aldaw, apan agtrabaho, laglagipon na, remember the 7th day. Laglagipon na, dayjay apunana ni Apo Diyos, iti panagtrabaho na, manipod tubo na, inaldaw-aldaw, ingana may kanam, remember the Sabbath day. Ket intun kakabsat no dayjay iti aramiden tayo, uray no trabaho tayo.
the meaning of the Sabbath ket adda kadatayo. Dayjay Diyos nga nangayab kadatayo ken nakitulag kadatayo. Akas iti panangayab na ken ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, ken ti Israel. Ken sino man nga inayaban na ket nakitulagan na, datayo met nga inayaban na, kakabsat ko, He is our sanctifier. Ket no isuna iti mangpasanto kadatayo. Masapol nga italmed ko dito kapsat. Masapol nga laglagipon tayo iti aldaw a panaginana. Iti kunana ni Pablo, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Iti modelo tayo kakabsat ni Jesus, ken ni Jesus laeng. Isu nga intunno kitaan tayo ni Apo Jesus akas imay a modelo tayo. Mabasa tayo kakabsat iti Lucas 4:16. So he came to Nazareth where he was brought up, and as his custom was, akas ti ugali na, he went to the synagogue on the Sabbath day and stood up and read. Adda kakabsat ti pitong aldaw iti lawas, umuna, mikadwa, mikalima, ang bilang ka. Ngem ti kunana iti Biblia, ijay maikapito nga aldaw on the Sabbath day ni Apo Jesus nga modelo tayo. Tinungpal na dayjay bilin ti Ama. Dati kunana ni Apo Dios. Tinungpal ko dagiti bilbilin ti Ama. No tinungpal na dagiti bilbilin ti Ama, agraman iti may kapat a bilin, isu nga iti bilin iti panangsalimetmet, pananglagip iti aldaw a panaginana. Dayjay nga Dios nga mangpasanto kadatay. Ti anak na nga isumet laeng iti modelo tayo is a Sabbath keeper. Adda kakabsat iti kang kanayon ko nga kikitain. Nudumteng iti panaginadal iti Sabbath. I look forward to that day. It is in the future. Daytoy nga inbagana ni Apo Dios kabsat. Isu iti mangiturong kadatayo no apay nga masapul tayo atong palen dayjay nga bilin nga may kapat. Apay nga adda kuma kadatayo dayjay tanda kadaytoy nga tulag, the covenant sign, which is keeping the Sabbath. Iti kayat kung ibaga kada kayo kapsat, dayjay nga inkari ni Apo Dios iti Isaiah 66 verses 22 and 23. Basahin tayo. For us the new heavens and the new earth, which I will make, shall remain before me, saith the Lord. So shall your descendants and your name remain. Verse 23. And it shall come to pass that from one new moon to another, and from one Sabbath to another, all flesh shall come to worship before me, saith the Lord. Anya iti kayat nga ibaga ni Apo Dios kakabsat. When tadigiti anak na nga adda dayjay namnamada nga agawid da ijay pagarian nga insagana ni Apo Dios nga agpaay kadakwada. Kabayatan nga addada kakabsat idurabaw ti daga. Masapol nga laglagipon da, masapol asalimet matanda iti aldaw a panaginana.
tapay. Kabil tay, kang kanan kong ibagbaga kapsat, when I make an exposition on this verse, when we study about the Sabbath, iti ko na. Anya nga tanong babanti parabor ni Apo Diyos. Ket sika, kung nakadadya may isang gayem ko who is not yet a Sabbath keeper, ket makapanto di langit. Nirwam ka nga apan iti kapilya, saan mo nga sinursurot ni Apo Jesus, apan ka iti sabaling aldaw. Saan nga iti may kapitong aldaw, saan nga iti Sabbath ni Apo Diyos. Nirwam ka dito'y rabaw ti daga, nga apan ka makigimo, pangka makimisa, iti Domingo. Umisim dahil nga kapsat, maawatan na dahil kayat nga ibaga ni Apo Diyos ganito. Nga kabayatan nga datay dito rabaw ti daga kapsat, nga agsagsagana, nga agawid ijig langit. Masapulin nga our lifestyle, tadatoy nga rod we are being sanctified by the sanctifier nga isuna ni Apo Diyos. We are already Sabbath keepers. Tadigitjay nga maisalakan kakabsat, ket agbalinda, nga dapay lang iti rabaw ti daga. They are Sabbath keepers. Taijay tu langit, kunana ni Apo Diyos, and from one Sabbath to another, all flesh, amin ang maisalakan, umaydan to, nga agdaydayaw kanya, una, ni Jehovah. It is very important then for us to know. Anya, iti aldaw apan nagina na pastor, kaduan asaludsod. Daytoy kadi, ket isuro iti Biblia, kadagiti pitong aldaw, iti maysa nga lawas. What if tilyen iti maysa nga kabsat ko gayem ko nga agnilin iti Domingo. Ket kunana pastor do daytoy nga iti may kapitong aldaw kanya. Anya iti sungbat mo, anya iti sungbat ko kada iti nga kabsat. Tapno i-justify na nga dayjay panagnilin nga iti aldaw a Domingo, saan nga dayjay aldaw a Sabbath nga isu iti may kapitong aldaw. Ket isu iti awaten ni Apo Diyos. Remember, dayjay kapadasan ni King Saul, iti imbilin ni Apo Diyos nga papatayin na iti amin, agraman iti animal. Dinisita ni Samuel, adamangeg ni Samuel. Uni, digitan animal. King Saul justified his act. Kunana, dagitoy ket saan ko nga pinapatay, tapno idaton ko akas sakripisyo nga agpaay ni Apo Diyos. Kuna ni Apo Diyos, to obey is better than sacrifice. No kastoy a sitwasyon, kakabsat, iti ibagak kadayjay agayem ko, who is not a Sabbath keeper. He is a Sunday keeper. Iti basaek, dayjay kapadasan kakabsat, iti Luke chapter 23, verses 50 to chapter 24, verse 2. Anya itinapasamak, kadaytoy kakabsat. Istoryain ni Lucas, nga ni Apo Jesus natay iti may kanem nga aldaw, iti lawas, and they call that preparation day, aldaw apan nagsagsagana. Ket idjay may kanem nga aldaw apan nagsagsagana, dinawat ni Jose at taga Arimatea kakabsat, dayjay abangkay ni Apo Jesus. Ket indulin na, dayjay abangkay, idjay mismo atanem ni Jose nga insagana na nga agpaiken kwa. That was on the 6th day, on the preparation day. Ket maisaray-say kakabsat nga adda digiti babae nga simurot ket kinita da
no kasano iti pan nakasimpa dahil nga bangkay ni Jesus iti atanem ni Jose. Ket nagawid da, nagisagana da kadag iti bangbanglo. Ni kadua, nga kinapudno nga masapol tay nga mo, kunana, and they rested on the Sabbath day according to the commandments. Sinurot dagitoy nga babae, dayjay abilin, ket naginanada, iti may kapito nga aldaw. Mapantayo kabsat, iti chapter 24. Iti nasapa, launay iti umuna nga aldaw, iti lawas. Nagsubli dagitoy nga babae, iti tanem. Ngem nakita da, nga dayjay nga bato, nga isu iti panang silda, panang rikip da kadayjay nga tanem, was rolled away. Anya iti puntos dito kapsat, i-apply tayo kada iti panagbiag tayo tata. When I'm talking to that friend who is not a Sabbath keeper, I use this as a proof nga itid ni Apo Diyos. Ket usaret kakabsat, usarin tayo dayjay ar-aramiden tayo in this Christian word na agdama. Apan tayo kabsat, dayjay kuna tayo nga the Holy Week, Semana Santa. No saludsudak ka dayto gayem ko, anyang aldaw anatay ni Apo Jesus, iti bagana, Biyernes, Pastor. Anyang aldaw nga ni Apo Jesus ket adayjay tanam, iti bagana, Sabado, Pastor. Anyang aldaw ang nagbungar ni Apo Jesus, tumunang aldaw, lawas, Domingo, Pastor. Ket naglawag kakapsa. Natay ni Apo Jesus, iti may kanang aldaw, preparation day, Biyernes. Nagtungpal di kiti babae, nagnilinda, iti may kapitong aldaw, which is the Sabbath day. Ni Apo Jesus adjejetanem iti aldaw, iti Sabado, 7th day. Ngem nagungar ni Apo Jesus early in the morning of the first day, Domingo, Sunday. Saan tayo kakabsat nga agpidpidot iti pamati nga awan iti pundasyon na anatib ker nga naggapu iti sa Apo Diyos. We keep Saturday as the Sabbath ta isu iti nalawag nga isuro ni Apo Diyos. Not Sunday or any day of the week. Anyan nga nagpintas kakabsat. Iti kunana ti adipen ni Apo Diyos ni Ellen White, iti SDA Bible Commentary, Volume 7, pages 980 and 981. Basahin tayo, kapsa. The sanctification of the Spirit signalizes the difference between those who have the seal of God and those who keep a spurious day. When the test comes, it will be clearly shown that the mark of the beast is, it is keeping Sunday. God has designated the 7th day as the Sabbath. Thus, the distinction is drawn between the loyal and the disloyal. Those who desire to have the seal of God in their foreheads must keep the Sabbath of the 4th commandment. Anya iti inadal tayo, kapsa? Iti inadal tayo, dayjay nga covenant sign, tanda iti tuto. Why is it very important? When I buy valuable goods, para pagkagumatang iti nyaman napatek, say, a cellphone.
The sales lady, kuna na, sir, ito po ang cellphone. Ano, gusto mong tignan? The box is sealed. Kahit kunanan to, do not accept when the seal is broken. When the seal is intact, kaya nangarupay lang sa uwi. Dayja at dayja unay, saan pa'y laeng nagargaraw. It is just the seal of God, but it is more important. Dayjay nga seal, dayjay nga tanda, nga inted ni Apo Diyos kanyang kanyak kadigiti amin nga anak na kakabsat. Tanda, iti panang paspasan to ni Apo Diyos kadatayo, taapa He is our sanctifier. And every Sabbath, nga ited ni Apo Diyos agundaway, nga obserbaran ken salimot-mutan tayo. When we stop our work, pagsardeng tayo iti trabaho tayo, iti may kanam nga aldaw, ket aggilin tayo iti may kapitong aldaw, we are showing our loyalty to God by our obedience to His command. Ket kunana kabsat, daytoy quotation nga intay binasa, daytoy iti mangisina, kadigijay nga pudno nga anak ni Apo Diyos. Kindigiti sa sika, iti pudno nga anak ni Apo Diyos. Siya. Babaen iti parabor na datayo kakabsat. Inawat tayo dayjay atulan. Babaen iti ayat. Inawat tayo ni Apo Jesus. Babaen iti pamati. Sika, ganiti siya. We are heirs of the promise. Digijay nga ingkari ni Apo Diyos nga bendisyon kakabsat, kadigijay nga agsalimot-met ital daw na panaginana. Agtultuloy ko mga maited kanya kapsat ko. Apay, naglagi pa sika iti agtawid kadayjay akari ni Apo Diyos. My God, your God, our God is a covenant God. I have a program entitled ko kabsat, Mapagtalkan. Dahito nga Diyos nga isu iti nakitulag kadatayo. Mapagtalkan nga tungpalin na, aramidin na, dayjay nga inkarina. May God bless you. May God bless your family. Ni Apo Diyos kakabsat, iti mang bendisyon, iti tunggal may sa kadat. Pagkararagtay. Agyaman kami, Ama. Tainted mo kada kami dahil pinapuli. Ket babaen iti parabor mo, Diyos. Pinili ni nga awaten daytoy nga tanda iti tulag mo kadagitan na. Pinili ni o Diyos nga tungpalen iti sangapulong nga bilin mo. Babaen iti parabor. Pinili ni Ama nga salimot-mutan iti aldaw mo ang nasangkuan. Dawatin ni nga aramidem dayjay karim, nga sika dayjay Diyos nga mangpasanto kadapat. Ingana Ama nga dayjay kababalin iti anak mo, agbalin mo ten ang kababalin mo. Ket intun no maarami din dayta gapu iti ayat ken parabor mo. Because you are our sanctified. Ibaon mo dun Ama ni Apong Jesus. Umay na kami dun alaan. Kahit ni nga ikararag. Iraman mo ka di o Diyos. Hindi ang aming napaset iti pamilya. Nagtitigagayan mo. Ket mamwanda ko ma. Iti pinapo. Aramide mo Diyos. Iti pagayatang panagyan. Pagyaman kumilaunay. Itinagan niya po Jesus. Tihawat ko dito. Amen. Pagyaman na kakabsat. Pagyaman kami. Iti
intedyo nga oras na panagkakadwaten. Agyaman kami kadikit ay gagayem nga at the moment they start iti panag nabuyaan da iti panag-inagal kayo. They share it to their friends. Ket ni Apo Diyos iti mangbendisyon iti tunggal maestro. Again, happy Sabbath. Ayaten na kay na Apo Diyos. Ayaten na kayo.